Sangrongsalo Bishalgarh Amchaio Kainwi Lahar Patimungo Sago Dukho Mankha Khoroktham borok Sago Dukho manairok wngkha Reshmi Mura Singh, Debshri Mura Singh tei Sarothi Mura Singh. Kaisa Patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar Rastamatha Amchaio phiaba o Lahar Patimungo kebo Sago Dukho manmani koktoma kwrwi tei kaisa Patimung Bishalgarh motor stand Lahar kotor Amchaio TR01E1549 marini khungsa truck malkhung TR01BU0707 marini khungsa hondai malkhungno thutai manibai patikha o Lahar Patimungo Sago Dukho Mankha Khoroktham Tiprasarok. Bureau Report, Chini Khorang.